Сылтан сыл ыраатан иһэҕин, ол эрэн сыдьаайа тураҕын, 45 сыллааҕы ыам ыйын өлүүнү үтэйбит халлаанын өрөгөй кылааннаах сарыала, сүрэххэ сааллыбыт этиҥин улуу дьол илдьиттээх дорҕооно, этиэхтэн эгэлгэ үөрүүтүн кыайыы диэн кынаттаах үөгүүтэ. Ол 1945 сыллаахха киһи аймах өрөгөйүн үөгүүтэ буолбут Кыайыы диэн тыл орто дойду үрдүнэн дьол, соргу этиҥэ буолан ньиргийэрин туһугар тыыннарын толук уурбуттар хас биирдиилэрин ааттарын хатылыахтаах этибит. Хас биирдиилэрин уҥуоҕун үрдүгэр кэхтибэт сибэкки дьөрбөтүн кэриэтэ үйэлээх тыллары айан-суруйан ууруохтаах этибит. Дорогой мой отец, может быть странно, что я пишу вам на русском языке. Я несколько раз писал вам, но не знаю, получили ли вы его. От вас я не получал ни одной весточки. Может быть, мои письма не пропускаете из-за того, что они написаны на непонятном языке. Поэтому я решил на этот раз написать на русском. Думаю, вы найдете людей, которые смогут его прочесть и перевести. Мин бу сүрдээҕин долгуйан туран 80 сыл, онтон да анараа өттүнээҕи саллаат суруктарын бэрийэбин. Проверено военной цензурой диэн бэчээттээх суруктартан эдэркээн уол дойдутун, дьонун санаан курутуйбут дьүһүнэ көстөргө, оччотооҕу кэм тыйыс дьэбир тыына эмиэ даҕаны Күн уһун көмүскэлигэр туруммут саха ньургунун хайаан да кыайыынан эргиллиэм диэн булгуруйбат модьу санаата биллэргэ дылылар. Суруктар сорохторо 1945 сылынан бэлиэтэммиттэр. Саха АССР Үөһэ Бүлүү оройуонун Сургуулук нэһилиэгэр олорор Дадасов Андрей Гаврильевичка туһуламмыттар. Аны 1945 сыл ыам ыйын 30 күнүгэр лейтенант Дадасов Артамон Андреевиһы наҕараадалыыр туһунан туоһу сурук баар. Манна көстөрүнэн Артамон Андреевич Дадасов 1917 сыллаахха төрөөбүт саха эбит. 1942 сыллаахха Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт уонна 1943 сыллаахха партия кэккэтигэр киирбит. Кини ким этэй? Саха суола бу сыллар усталарыгар киэҥник иһиллибэтэх, биллибэтэх, ылыахтаах наҕараадатын ылбатах, олоруохтаах олоҕун олорботох, саха саллаатын оһон эрэр омоон суолун сырдатар айаҥҥа турунар. Биһиги суолбут Дьокуускай куорат Гимеин эҥэригэр турар дьиэ күөрчэх ытыгын дьоллоох тыынан долгуйар куукунатыгар тиийэр. Мавра Павловна Алексеева, Михаил Николаев аатынан национальнай эмтиир киин диагностик бырааһа, офицер таҥастаах эдэркээн уол сэргэх сэбэрэтин иннигэр биһигини көрсөргө бэлэмнэммит. Хайа да үйэҕэ Судаарыстыба судаарыстыбаны кытта тылынан буолбатах, кыргыс сэбинэн кэпсэтэр түгэнэ үүнэр. Мавра Павловна сэрии кыттыылааҕын оҕото, кыайыы кыыһар саһарҕатын көрөн туран, 27 сааһыгар сырдык тыына быстыбыт Артамон Дадасов киниэхэ таайа буолар. Аан дойду көхсө киэҥ буолба дьиҥинэн сир шарытай кэрэ. Онто онно иһин биир бу бэйэтин төрөппүт оҕолорун батаран олордуон сөптөөх. Сөптөөх баа буолла. Кыыллар олороллор дии. Охсуспакка, өйдөспөккө хиэспөтөн. Бэйэлэрин сөптөөҕү сиисиилэр. Киһи айылҕаттан үөрэниэхтээхтэн ол иһин былыр-былыргыттан этэллэрэ буолуо. Артамон Дадасов туһунан кырдьыктаах докумуоннары биология билимин доктора Российскай Федерация билимин бочуоттаах үлэһитэ, Үөһэ Бүлүүттэн тахсыбыт биллиилээх эколог Григорий Николаевич Саввинов архыыптартан булан, биир дойдулааҕын суолун-ииһин чопчулаабыт. Артамон Дадасов 1942 сыл бэс ыйын түөрт күнүгэр Дьокуускай военкоматыттан бэбиэскэтин тутан, Саха сириттэн барар 667 киһини кытта Челябинскайга тиийбит. Докумуоннарга кинини Компартия чилиэнигэр кандидат, юрист үөрэхтээх диэбиттэр. Дадасов тута комиссардары, политруктары бэлэмниир Ураллааҕы байыаннай-политическай училищеҕа ананан үөрэнэр. Бу кэнниттэн аны Молотов куоракка Урюпинскайдааҕы байыаннай пехотнай училищеҕа үөрэнэр. 1944 сыллаахха Үһүс Белорусскай фронт кэккэтигэр уоттаах сэриигэ киирэр. Атаҕар улахан эчэйиини ылан Минскэй куоракка госпиталга эмтэнэр. Дадасовы бэһис охсуулаах Украинскай фроҥҥа кыргыһар тилэх сири чугуйбатах, кыайтарыы диэни билбэтэх, номоххо киирбит Таганрогскай, Кыһыл Знамя уонна Суворов уордьаннардаах 416 стрелковай дивизияҕа аныыллар. Бу уос номоҕор Азербайджанскай диэн ааттанар, сүрүн күүһэ азербайджаннартан турар, үгэс курдук инники кирбиигэ сылдьыбыт дивизия. Кавказ, Украина, Молдавия, Польша куораттарын босхолуурга уһулуччулаах дьоруойдуу быһыытынан бэлиэтэммит дивизияны маршал Георгий Жуков Берлиҥҥэ кимэн киириэхтээх алта дивизия иһигэр бэйэтэ талан ылбыта. Бу кимэн кииригэ дивизияҕа 11 510 азербайджанец, 291 нуучча, 99 украинец уонна аҕыйах атын омук ортотугар биир саха лейтенана, взвод хамандыыра этэ. Кини Боотулу сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран Үөһээ Бүлүүгэ киирэн натуральнай остуолга түөрт сыл начальниктаабыт. Ол кэнниттэн аҕыс ый уполномочийдаабыт. Онтон 40 сыллаахха бу Дьокуускайга икки сыллаах юридическай школа арыллыбытыгар онно ото талыллан кэлэн онно үөрэнэ үөрэммит. Ол үөрэнэр төрт сыллаахха кэлэрбит кини. Онтон төрт сыллаахха ити иэдээннээх аҕа дойду сэриитэ саҕаланар. Ону аҕыйах оҕоннотто үөрэнэ сылдьар уолаттарын ол илдьэ барбыттар ол төрдөн биир сыллаахха. Бастакы хомуурга? Бастакы хомуурга илдьэ барбыттар. Оттон бу аҕыйах оҕолу хаалларбыттар үөрэхтэрин бүтэрээри. Олорго бу Артаман эмиэ хаалсыбыт. Уонна 42 сыллаахха ол үөрэҕин бүтэрээтин кытта ыҥыраллар, бэбиэскэ биэрэллэр. Ол бэбиэскэ тутан баран бу бартыбыалын уонна кумааҕыларын кинигэтин это Боескаров Гаврил Ксенофонтович диэн сургуулукта тан төрүттээх тыл учуонайа гэр туттарбыт эбит. Оччолорго ол киһи Дьокуускайдааҕы пединституту бүтэрэн дойдутугар баран баран Бүлүүгэ пед училищеҕа дириэктэринэн кэлиэхтээҕибит. Ону ол киһи ол илдьэн бу бартыбыалы аҕатыгар уонна балтыгар туттардаҕа дии Хургулукка. 39 сыллаахтан минигиттэн туохтааны сураҕы эһи хайдаххытын туһунан туппатаам диэн куруук курутуйан куруук хоргутан суруйар эбит. Хайдаххытый туоххутуй холго соло хайдаҕый доруобуйаҕыт хайдаҕый диэн. Училищены бүтэрэн баран Челябинскайга үлэлээбит эбит. Политруктаатым диэбит. Уонна өссө политсовет курсугар үөрэнним диэбит. Ол эрэн ол чааспытын уже ыстылар. Онон били пехотнай чааска биэрэннэр аны военно-пехотнай училище үөрэнэ сылдьабын диэн суруйбут. Инньэ гынан мин дьылҕам өссө быһаарылла илик, инним өссө хайдах буолара биллибэт диэн суруйар эбит. Уонна наар дьонун сураһан, ол билэр дьоннорун сураһан, холкуос олоҕо хайдаҕын, ыһыы хайдаҕын ыйыталаһан суруйар эбит. Онно те бартыбыалбын тиэрдибиттэрэ дуоҥин диэбитэ дуо? Инньэ диэн ыйыппыт ол Боескала Гаврил Ксенофонтовичтан бартыбыабын сурукпун туппуккут диэн ыйытар эбит. Уонна өссө Харааччын диэн киһиэхэ велосипед хаалларбыт эбит, ол велосипедым эмиэ да эһиэхэ тиксибитэ дуо диэн ыйытар эбит. Аха. Пехотнай училище диэн суруйбут суругар быһыылаах. Дьэ таҥаспын саппын харыстааҥ, үчүгэй баатык дьаһайан уура сылдьыҥ. Дьэ өссө хааммыт, суһаммыт, дьэ алдьаммыт, кээһэммит буорту буолбут буоллаҕына кэпсэтии атын буолуо тиийдэхпинэ диэбит. Оттон эрэйдээх мин санаабар санаатын күүһүрдэн хайаан да тыыннаах хаалабын диэн ол санааттан араа итинник устуһаммыта буолуо дии саныыбын. Онон киһи аһыйар таҥастааҕа буолуо Оттон көрдөххө даҕаны ыраас баҕайы, чөкө баҕайы тык таҥнар эбит, мааны баҕайытык. Оннук көстөр дии, онтон дьүһүнүнэн иһэ бэрэтэ эмиэ ыраас баҕайы. Артамон төрүччүтэ Арҕаа Хаҥалас Хахсыгыттан Үөһээ Бүлүү Боотулуутугар быстах кэлэ сылдьыбыт Николай Болторин диэн киһиттэн ахтыллар. Бу киһи уолуттан сиэнэ Хаксык Ньукулай диэн сэттэ оҕону төрөтөр, ол сэттэ оҕоттон иккиһэ Мавра, Сургуулук киһитэ Андрей Дадасовка тахсан, үс оҕону төрөппүтүттэн улахана Артамон эбит. Мавра эдэр сааһыгар суох буолбут эрээри, үтүө көрүҥнээх, тыллаах-өстөөх, ырыалаах-тойуктаах дьахтар быһыытынан кэпсээҥҥэ хаалбыт. Кыыһа Мария бастакы кэргэниттэн үс оҕоломмутуттан, 1951 сыллаах төрүөх кыыһыгар ийэтин Мавра аатын, Иккис кэргэниттэн уолаттарыгар Артамон уонна Андрей диэн эмиэ кэриэс-хомуруос ааттары иҥэртээбит эбит. Боотулугас кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускайдааҕы медучилищены бүтэрэммин дойдубар акушеркалыы тиийбитим уонна фельдшердаабытым. Ол үлэлии сылдьаммын ийэм дьааһыгар бу бартыбыал сылдьар этэ. Бу ол бу бартыбыал иһигэр бу үс муннуктаах суруктар, тэтэрээт, кумааҕы бөҕө сылдьаллар этэ. Ону интириэһиргиир этим. Ону ийэм ити мин убайым суруктара улахан үөрэхтээх, дьоһуннаах киһи буолуохтаах киһи ити Аҕа дойду сэриитэ кырыктаах сэрии дьылҕатын быспыта диэн куруук үйэтин тухары уйадыйар, муҥатыйар этэ. Онтон ийэҥ оччоҕунан ити эн аҕаҥ оччоҕуна сэрии кыттыылааҕа Сэрии кыттыылааҕа улахан араанньалаах сыыйыллан кэлбит киһи тобугар улахан бааһырыылаах, тыҥатын күҥүт уонна төбөтүгэр эмиэ төбөтүн уҥуоҕун эмиэ тарыылаах киһи ыһыллан кэлэр. Эм сэрии кэннин оҕотобун диэн бэйэбин Отто киэн тутта ааттыыбын. Геройдар оҕолоробун диибин мин. Төннөн кэлбит геройдар ийэ дойдуларын көмүскээбит бойуттар сыдьааннарыбын диэбит биһи көлүнэ мин санаабыт киэн туттуохтаах дии саныыбын. Иччэлээх улахан иэдээннээх сэриини, итиччэлээх күүстээх фашистскай Германияны хас Европа государствота кыттыһан саба түспүтэй. Ону саба тутан кыайан хотун кэлбит дьоннор сыдьааннары буоллахпыт дии. Төрөөбүт ол сургуулукпутуттан көһөн Боотулуга киирбиппит. Ол Боотулуга көһөн киирэн баран эмиэ биир сэрииттэн эмиэ бааһыран эмиэ эмсэҕэлээбит киһи кэргэн тахсыбыта. Ону кытта оттон эмиэ эмиэ күттэннэ лоо олорботоҕо. Ол булан Онон ол арахсан баран дьэ биһигини барыбытын бэйэтэ турарбыта. Тибиэс оҕону. Ийэм мин санаабар дьоһуннаах поэты киһи тыына биир даҕаны хом куһаҕан хос тылы үйэбэр истибэтэҕим. Отой чахчы этэбин. Ким да туһунан. Оттон кэпсээнтэн кэпсээн диэ буоллахха кини Сэрии иннигэр биэтин ис сүрэҕиттэн таптаабыт уола 42 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барарыгар ол сургуулуктан сэриигэ барааччылары атынан киллэрбиттэр. Оттон атаараччы эдэр кыргыттар буолла дуу, сэттэлээх унаҕас кыргыттар атах сыгынньах батыһан киирбиттэр ол аттаах дьоннору. Үөһээ Бүлүүгэ. Ону куруук кэпсиир этэ. Уонна ол Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн отой били хап-хара буруолаах борокуокка барыларын хаалаан бараннар ол борокуокка Бүлүү өрүһүнэн устан барарыгар ол борокуот буруота үтүөр дылы биэрэккэ ытыы хаалбыппыт диэн кэпсиир этэ. Оччо кини онно тапталлааҕа барбыт буоллаҕа. Тапталлааҕа барбыт онно. Отон кытта маннык суруйсубуттар эҥин да? Суруйсубуттар. Ол сурук икки сурук хаалбыт этэ. Аты суруктар үтэн хаалбыттар этэ. Ол суругу ааҕан барым мин наһаа улаханнык оччолорго оҕо буоллаам этэрбин. Эдэр киһи наһаа улаханнык сүрээх хамсаабат уйадыйбат иһин туох оҕуса. Элэкэс-мэлэкэс курдук буоллаа дии. Улаханнык ылыммаккын. Буолан баран наһаа дириҥ, наһаа ыарахан, наһаа били олох бүтэһик күннэрин Чэ, ытыыр суруктары буолан просто бэйэм ытыы-ытыы аахпытым ол суруктары. Ол туох диэн этэй? Онно туох Отто ол таптыыр доҕорум Мария сэрии таланыттан дорообо диэн. Бу аҕыйах аҕыйах кэминэн кыратык сынньана түһэбит диэн. Бу сынньана түһэн бараммыт улахан кырыктаах кыргыһыыга киирээри олоробут. Тыыннаах хаалар саарбах, өлөр чахчы. Өлбүт сурукпун туттахпына көрдөһөбүн ытаамаар, ыал буолаар дьоллоохтук олорор диэбит этэ. Уонна бу күн сиригэр уол оҕо төрөөн киһи буолан сүүрэн-көтөн кутум-сүрүм тохтообут сөбүлээбит кыыһы эн, эн курдук Мария курдук кыыс суох этэ диэбит. Ээ, барахсан. Онто чоҕунан ийэҥ биирдэмит ханыыр этэ дуол кэнники отто кэргэн да таҕыста. Ханаан өссө ол суругун Хороппор угарыҥ диэбитэ онтубут сүтэн хаалбыт. 1942 сыллаахха сэрии хонуутугар охтубут Миитэрэй Сэмэнэп сырдык кэриэһигэр. Өлөр чахчы, өлбүт сурукпун туттаххына көрдөһөбүн, ытаамаар. Ыал буолаар, дьоллоохтук олороор, дьылҕа хаан оҥоһуута оннук буоллаҕа. Хаанынан ытыыр, сырдык тыын туойуллар, хагдаҥ эһэ хаһыытыныы Сэрии толоонуттан сурук, табыллан, сууллан эрэр хотой кыыл мэҥэ халлааҥҥа кынатын бүтэһик тэлээриитэ, ытаттыҥ, Аймаатыҥ миигин, уйулҕабын хамсаттыҥ, билбэт уолум, ийэбэр суругуҥ. Саһарбыт сурук, ааспыт сэрии иэдээннээх дуораана. Ийэм барахсан ити курдук эн ааккын ыҥырбытынан булдьаҕа табыллан, сүрэҕин туттан, сууллан түстэҕэ, симэлийдэҕэ сэрии толоонугар саха биир сэмэй уолчаана. Көмүскэспит ытык дойдуҥ хара буора куба түүтүнүү эйигин бүрүйдүн, сир ийэҥ иччитэ тохтубут сылаас хааҥҥын аллараа дойду курулуу устар үрэҕин утумугар иҥэрэн ылан, күрүлгэн сүүрүгүнэн анаан аҕалбыт буолаарай төрөөбүт алааскар, силис тардан, тиит мас буолан кэрии кытыытыгар үүнэн турарыҥ буолаарай. Бэйэ, бу ханнык эрэ улахан поэт айымньыта буолбатах, бу биһиги кэпсэтэ олорор Мавра Павловнабыт айымньыта. Чолбон сурунаалга бэчээттэммит. Хагдаҥ эһэ хаһыытыныы сэрии толоонуттан сурук, хайдахтаах күүстээх тылларый? Кырыктаах сэрии былдьаан барбыт биир эдэр олоҕун туһунан кэпсэтэ олорон, Өссө биир сураҕа суох умсубут саллаат туһунан ахтан аастыбыт дии. Хайдах эрэ Артамон эмиэ кимиэхэ эрэ итинник иэйиилээх суругу суруйбут буолуохтаах, ол сурук ол сэмэй саха кыыһын кистэлэҥ аһыыта буолан, эдэр сүрэх сорсуйуор диэри аала баарын биллэрэ сылдьыбыта буолуо диэн итэҕэйиэхпин баҕардым. Байыаннай таҥастаах олорор, утары көрөн олорор хаартыскатын кини Анарааттан ыыппыта дуу, хайдах? Ти офицер буолан баран, ти Свердловскайгыттан офицер званиятын ылан баран, коммунист партия киирэн баран түспүт туох харчыката диибин мин эһэ. Араа партия кииригэр түспүт харчыката буолан сэ, буона били туох командир буолар докуменигэр. Оччоҕуна бу эмиэ бартыбыал иһиттэн көстүбүт баай Бартыбыал иһиттэн барыта эмиэ эһэ. Аха. Оччо бу бартыбыал үөһэ бүлүүттэн кэллэ да? Ото бу түөрдүн икки ол Гаврил Ксенофонтович Боевскайынан ыытар дойдутугар. Онтон бу аҕыс сыл буолан баран дьэ бу эргийэн кэллэ. Туймаадаҕа. Туймаада хочотугар барбыт сиригэр. Ээ, бу биһиги биэрибитигэр уһуллаары тиийэн кэллэ. Биэри уһуллаары. Уонна мин сыл аайы ыамын тохсус күнүгэр ити Туймаада кытыытыгар киирэммин Лена биэрэгэр икки гвоздиканы быраҕааччыбын барбыт суолугар. Артамон Андреевич ити улахан наҕараада түспүт эбитти. Түһэн ааһы. 416 диэн аатырбыт азербайджанскай дивизионанар. Ити ааттаах-суоллаах дьэ Азербайджанскай СССРга тэриллибит Сталин бирикээһинэн тэриллибит дивизия. Ол онно кинини взвод Хамандыырынан аныыллар. Ол, ол дивизия дьиҥинэн ханна барытыгар сурукка киирбитинэн, докуменынан Берлини аан бастакынан тоҕонньон киирбит дивизия буолар. Честная военная история диэҥҥэ баар 416 дивизия впервые ворвалась в окраине Берлина диэн баар. 2 мая 1945 года 416 дивизия над Бранденбургскими воротами впервые Знамя Победы возводила диэн барыта ти чуолка хурулла сылдьаллар. Куйаар хитимҥэ киирдиҥ даҕаны барыта тахсан барыта тахсан кэлэ чуолкайдык. Онно кини аан бастакыны ол дивизияны кытта тоҕанньан кииригэ отой даже эти мин устан ылбытым куйаар хитимиттэн честная военная история диэҥҥэ хаһыс күҥҥэ хайдах тугу атаакалыахтаахтарын тугу ылыахтаахтар барылла хурулла сылдьыбыт Берлинская наступательная операция диэҥҥэ онно четвертый диэн операция Биздорф диэн хурулла сылдьар. Ол Биздорф диэҥҥэ ити наҕаратытыгар кини взвода өссө аан бастакынан тоҕо анньан киирэр быһыылаах ити куоракка. Уонна уулуссаҕа кыргыһыыга түөрт пулеметнай точканы хуохханар кини взвода уонна биир хаамай күүстээх били көмүскөнүүлээх тугун плацдармата диэн ааттыылар. Ону хуохханан бу Кыһыл Армия бу куоратыларыгар улахан суолар ыйбыта. Онон Аҕа дойду орден Отечественной войны второй степени достойный диэн наҕараада түһэрэллэр. Оннук мэнэ киһиэхэ бэриллибэт уордьан дьэ. Аха. Уонна дьиҥинэн боростуойдук эттэххэ Шаг бессмертия аан бастакынан тоҕонньон киирэллэр. Бэйэтин чааһа били атын сиргэ баран хаалбыт, онто кинини ити азербайджаннар туохтарыгар киллэрэллэригэр Дадашев диэн фамилияттан быһылаах диэн эмиэ этэллэр Ити Дадасов диэн Тоҕо тэхэ хоччо тахсаха буоллаа Аха. Онто кинилэргэ Дадашев диэн тэнийбит араспаанньа баар эбит. Баар, аха. Аҕа дойду сэриитин бастакы иккис истиэпэннээх уордьаннар олохтоноллоругар маннык наҕараадаҕа түһээччи туох иһин ылыахтааҕа ыйыллара ирдэнэр буолбут. Ол иһин кини өҥөтө чопчу бу курдук суруллар. Табаарыс Дадасов немецкэй фашистскай халабырдьыттары кытта Одер өрүс хаҥас кытылыгар баар плацдармтан Берлин куоракка диэри кыргыһыыга эр санааланыы уонна бойобуой харса суох буолуу холобурдарын көрдөрдө. 1945 сыл муус устар сүүрбэкки күнүгэр Биздар куораты ылыы иһин уулусса кыргыһыытыгар кини хамаандалыыр взвода биир бастакыннан утарылаһааччы бөҕөргөтүммүт сиригэр тоҕо анньан киирбитэ, онно түөрт пулемет уоттаах точката уонна утарылаһыы биир күүстээх түмүк сирэ суох оҥоһуллубуттара. Бу түгэн биһиги чаастарбыт куораты түргэнник ылалларыгар тирэх буолбута. Бу охсуһууга табаарыс Дадасов ыараханнык бааһырбыта. Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх орденыгар түһэрии Артамон Дадасов өлбүтүн кэннэ подполковник Марков илии баттааһыннаах ыам ыйын 30 күнүгэр толоруллубут. Оттон бу иннинэ ыам ыйын 28 күнүгэр майор Каленскай илии баттааһыннаах от имени Президиума Верховного Совета Союза СССР за образцовое выполнение боевых заданий командования на фронте борьбы с немецкими захватчиками и проявленные при этом доблесть и мужество награждаю орденом Красная звезда диэн бирикээс баар. Уһун кэккэҕэ тоҕуон төрдүс киһинэн лейтенанта Дадасова Артамона Андреевича командира стрелкового взвода диэн сурулла сылдьар. Ол аата Кыһыл Сулус уордьан анаммытын үрдүнэн уолбутугар тута Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх уордьанын туруорсубуттар курдук. Бу икки уордьаннар саллааттары кытта сэрии ыарын тэбис-тэҥҥэ сүксэ сылдьар алын сүһүөх офицердарга олус баҕалаах эбиттэрин туһунан суруйаллар. Тоҕо диэтэххэ, бу уордьаннар кинилэр ылар кыахтаах наҕараадаларын чыпчаала, иккиэннэрэ баар буоллаҕына офицерский набор диэн буолар эбит. Кыһыл Сулус уордьаны түөстэрин уҥа өттүгэр Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх уордьанын кэнниттэн анньыналлар. Билбитэ буолуо да эн санааҕар ол анаммытын иҥин? Аты дьэ ыарахан буолаһынньа буолуо диэн оннук өйдөөх-төйдөөх ыппыта буолуо диэн санаабаппын. Несовместимые в жизни ранение буолуохтаах диэн Өлөр тиллэрик ардыгар түүл-бит курдук ыппыта буолуо уонна мин санаабар кута хүрэ ол орден мэтээл туһунан толкуйдаабакка эрэ дойдутугар, дьонугар, эргитигэр алааһа, ийэтэ, аҕата, бар дьоно олор тыыннара мин санаабар сылаас тыына илгийбиттэр буолуо диэн олорго эрэ тардыһыппыта буолуо диэн тоҕо мин дууһам инньэ диэн этэр. Ол өлбүтүн буоллааттан ити военный источниктар аахтахха ити Берлинская наступательная операция диэн кинигэ Гиннессе киирбит ынырыктаах сири 33 саҥар мөлүйүөн киһи кирсибит. Күн аайы барыллан 15 тыһыынча хэбиэскэй халлаада эбит. Онон биирдиилээн көмпөттөр буоллаҕа дии. Маннык суулуу-суулуу банна аҥхай айы били иин хаһа-хаһа кэмэллэрэ буолуо. Ону ол сэрии бүппүтүн кэнниттэн аны көһөртөөбүттэр эбит. Били туохтаары бу олоҕу тупсараары гыналлар бу ыраастаары гыннахтарына барыта киһи уҥуоҕар тахсан кэлэрэ буолуо. Ол иһин буола төрдөн аҕыс биэс сыллаахха да ити уҥуохтары батын көһөртөөннөр Берлин иһигэр мин билэбин биэс улахан мемориальнай комплекс оҥорбуттар. Онно ити докуменынан тахсан кэллэ. 1992 сыллаахха ити Трефта парк тугун архивын Россия биэрбиттэр. Онно уһуруллубутунан буоллаан 7 2 киһи көмүллэһэтэр эбит. Онтон буоллаана 2 220 аата биллэр. Ону балан 81 страницаҕа чуоккайдаан ол дьоннор ааттарын суруйан биэрбиттэр. Онтон бу түөрт аҥаар тыһыынча киһи ахсаана билли кими кими биллибэт эбиттэр. Ол дьоннору буоллаан ити память народа диэн норуоттар түмсүүлэрэ подвиг народа диэн ити түмсүү бар эбит биллибэт геройдары ханна көмүллүбүттэрэ биллибэт геройдары ирдиир тордуур быһаарар олор көрдөөһүннэринэн бу Арсаман Андреевич Дадасов Трептов паркаҕын хытара тахсан кэллэ онно көһөрүллүбүт. От испииһэккэ олох баар Испииһэккэ баар, отой туох баар бата возвращенные имена Трептов парк диэҥҥэ уонна өссө тугун ыларыппыттар били дьонугар өлбүтүн туһунан туох ыталлар бу били ким иһитиннэрии иһитиннэрии ол иһитиннэриитигэр буоллааны первое место захоронения Сарендорф Бранденбургская губерния Германия диэн онтон последнее место захоронения по по уточненным данным Трептов парк Берлин диэн. Аха, улаата көһөрүллэн. Көһөрүллэн. Аха, Трептов паркаҕа. Отонно ол ким эмит барыһырыттан инде? О, дьонно баҕарар баҕалаах этим, мин кыыспын кытта барар баҕалаах этим. Ону буолла ити ковид турбута. Аны ол ковид кэнниттэн буолан аны бу балаһыанньа Билигин аны сабыллан хааллар. Сатамньыта суох кэм буолла. Суолбу диэби ииспит бүөлэннэ. Ол иһин була ити мин кыыһым ити Германия билэр киһититтэн отой көрдөспүт этэ. Мин оти бириэмэлээх буоллаххына баһаалыста Трептов паркаҕа кэлэҥҥин Кыһыл Армия халлааттарыгар сибиккитэ уураар уонна мин таайбын ахтан ааһаар диэн. Ону ол барахсан хата биир үтүө күн кэлэн эккэрийэ хаама сылдьан сибэкки уурбут этэ, хааскатын кыыспар ыыппыт этэ уонна наһаа күүстээх тыыннаах киһини уйадытар дойду эбит. Мин аҕам эмиэ оттон эһигини утары сэриилэспитэ уонна тыыннаах хаалан баран өлүөр дылы сору көрбүтэ ол ньиэрбэтэ илистэн хаалбыт этэ күгүнүгүн утуйбат этэ. Онон бу иэдээннээх аан дойду сэриитэ бу киһи аймахха хатыламматын, бу сэриини бу ытык сир ытык чуумпу тэрэхэн аттын диэн өйдөөх баатык дириҥ баатык суруйан хааскатын ыыппыт этэ. Ол аата бу Артамону ол маннык дьиҥнээхтик бил ахтаарыйын киһити ким Прасковья Дмитриевна Дмитриевнаттан ураты ахтыы хаалларбатахтар буоллаҕа Хуох бөҕө Баран эмиэ өлөн хаалбыттар бииргэ үөрэммиттэр. Ото олен туохта документ хуох. Буһуруктар наградной лиһэ уонна ити куйаар ситиминэн булуллубут докуменнар уонна бу ахтыылар өттө били көрдөөн булан. Ити ханнык ахтыылар ыталлар? Бу буоллаҕына умнубат сэрии дуораана диэн Лидия Никифорова бу сургулук ыччаттара сэриигэ баран өлбүттэри хоруйбуттара баар. Бу манна бастакынан бу Дадааста Бартованы деревиһи киллэрбит. Бу буоллаҕына Советскай Союз журналистарын союһун чилиэнэ Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Васильевич Борисов кинилэр Советскай Ийэ дойдуларын көмүскэпиттэр диэн кинигэтигэр баар. Уонна бу биологическай наука доктора Биһи биир дойдулаахпыт Григорий Николаевич Саввинов Боотулуу оскуолата үйэлэр алтыһыыларыгар диэн кинигэтигэр манна эмиэ бу Боотулуу оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрбит герой Артамон Андреевич Дадааһап сэрии бүтэрэ алта хонугиндер хомолтолоохтук өлбүтэ диэн бу бастакы бу кинигэ бастакы лииһигэр чоһурулла сылдьар. Григорий Саввинов булбут докумуоннарыгар уонна саллаат суруктарыгар олоҕуран Сургуулук библиотекатын үлэһиттэрэ бэрт истиҥ киинэни оҥорон куйаар ситимигэр уганнар биир дойдулаахтарын сырдата, үйэтитэ сылдьаллара махталлаах. Артамон Дадасов туһунан көмүскэ тэҥнээх кылгас иһитиннэриини Прасковья Дмитриевна ахтыытыгар булан уус-ураннык дьүһүйэн көрдөрбүттэр. Ахсыа буолан хаалан иккис кууруска стипендията суох туох түбэһиэх тастыҥ үлэни үлэлээн, хамнас аахсан, туос аччык сылдьан үөрэммиппит. Бэс ыйын сырдык түүнэ, түннүкпүн тоҥсуйдулар. Көрбүтүм, уолаттарым тураллар. Егоров Гоша, Расторгуев Гоша, Дадасов, Нестеров Баанньа уонна Окуловков Гоша. Түүн 12 чаас. Бэбиэскэ туппуттар. Сарсыарда сэриигэ бараллар. Саалакка баран биһиэннэригэр куултан сүгэр суумка тикпиппэр кыра малларын сыыһын хааланнылар. Сарсыарда военкомат үрдүк олбуоругар устуруойга туралларын хатаастан тахса-тахса көрбүппүт. Оччолорго мин эдэркээн бииргэ үөрэммит табаарыстарбын, уолаттарыам, тыыннаах эрэ эргиллээриҥ дии санаатаҕым буолуо, улаханнык хараастан уйадыйбыппын өйдүүбүн. Уолаттар сэрии элбэх дьонун кытта По военной дороге шел борьбе и в тревоге диэн ырыаны ыллыы-ыллыы Ленин борокуотунан устан, биэрэктэн тэйдэр тэйэн, ырааттар ыраата турбуттара. Кини төрөөбүт үөскээбит Сургуулуга, холобур, ол Сургуулуктан кини Дьурдан ылах арахсар дии. Сургуулуктан туох 36 сыллаах оройуоҥҥа киирэр бу. Анта туохха оройуон киинигэр киирэрэ бу таһын киирэ тахса сылдьара буолуо дии. Онтон Сургуулуктан буолан Боотулуу аҕыс кылаастаах оскуолатыгар сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбит буолта кыра сылдьан араҕар бу. Аҕыстааҕар уоннааҕар да араҕыан сөп. Ол араҕарыгар Сургуулук дьэ хайдах дойду эбитэ буолла? Сургуулук мин санаабар улахан үтүө дьоннордоох дойду. Ааттаах-суоллаах үлэһит, туруу дьонноох дойду дии саныыбын мин. Элбэх сэрии ветераннардаах, учуонайдардаах ити Гаврил Спиридонович Угаров, Иннокентий Иннокентьевич Угаров, Гаврил Ксенофонтович, ити Самсоновтар. Ити Хургулуктар. Хургулуктар, Иван, Илья, Илья буоллаҕына тугуй Антарктиданы үөрэппикки быалаах дии. Оттон Иван Самсонов буолаанна хирург быраас аатырбыт. Үөрэххэ дьоҕурдаах. Үөрэххэ дьоҕурдаах, үөрэххэ баҕалаах. Онно били Лаһар Степанович Филиппов. Ити ми хургулу буола. Ото ити тоһургулуктан хатыы ыллыгынан кэлэннэр, үөрэнэннэр киһи хара буолбут дьоннор оччолорго хуол хуох бу. Ол Үөһэ Бүлүүттэн улуус кииниттэн төһө ырааҕый? Оо, ыраах буоллаҕа дии. Мин оччо диэн этэр кыаҕым суох отой. Билигин да уустук да олорно Билигин устук, көтөрдөөххө дылы массыына сылдьар, онтон көтөрдөөхтөн биитэр хатыы биитэр туора көрсөн ылар. Хургулукка тии. Хаамай кырыы учаастага дии туох Үөһээ Бүлүү. Үлэн чугас. Өссө дии. Аха. Оччоҕуна олох кыдьыктаҕына олоҕо аһааҕыгар арахсыбыт буолан тахсар эбит аһаа дойдутуттан. Оскуола айын бииргэ үөрэммиттэрэ диэн онтон ахтыыларын иһин ылыллыбакка хаалбыт Хуох баа буоллаат. Уһэтте ылглаах төрүөх. Титигими тобуруока бигине ми 17 сыллаахтар дии. Оруобуна төрдүн сылга өттүбэһэн эмэ кини барбыт. Оттон кини кимин уолаттар үксэлэрэ эһиригэ дэлбиттэрэ буолуо. Оннук эбит. Уот мас түбэһэллэр эбит. Ыллыктар, ыллыктар, былыргы дьылҕалар, урукку олохтор, сиҥнибит өтөхтөр, төгүрүк алаастары ситимниир утахтар. Кэпсиэ диэн киирдэххит туруорбах балаҕаҥҥа Утаххын ханнар, айан киһитэ сынньана түс диэн көрүстэҕэ киһи киирбититтэн, ыалдьыт кэлбититтэн үөрэн сэһэргэһэ түһээри, сонун истээри, чуумпу алааска чуҥкуйан олорбут мин үтүөкэн уонна кэнэн былыргы сахам ыала. Сүтүмэҥ дуу ыллыктар, ыраас ыллыктар, манан ааспыттара Ыраах куораттарга сырдыкка тардыһан, үөрэххэ баҕаран, сайдыылаах дьоһун киһи буолан эргиллэн кэлээри чулуу ыччаттар. Бу эмиэ биһиги бүгүҥҥү кэпсээннээх кэрэ киһибит Мавра Алексеева айымньытыттан. Оттон мин бэйэм кэмим оҕотобун дии саныыбын. Ол Хебескэй былааска мин санаабар коммунист партия уонна комсомол Киһини киһи гына сатыыр этэ дии саныыбын мин. Өрө тарда сатыыр этэ. Киһи буолар баҕалаах киһим биир тардыстан киһи буолар этэ. Ол курдук ол дьоннор үтүөлэринэн, кинилэргэ өйөнөммүн, кинилэр сүбэлэринэн, кинилэргэ миэхэ үктэл буоланнар, өйөбүл буоланнарыттан Якутскайдаа медучилищены бүтэрбитим. Оны медучилищены бүтэрэн бараммын это 5 сыл акушеркалаабытым уонна биэксэллээбитим. Ол кэнтэн эмиэ ол үтүө дьоннор көмөлөрүнэн бу Дьокуускайга медицинскэй факультекка киирбитим үөрэнэ. Ол киирбиппин отой мин хаамай дьоллоох күммүнэн ааҕабын киһи дьоллоох кэмин дьиҥинэн наһаа элбэх курдук тохтообот түгэннэри. 75 сыллаахха бартылыбыт туолан бараммын ол ити билигин Саха государственный университета билигин ити эргэ корпуһугар дьэ баран иһэрбин просто хаамай чаҕылхай дьоллоох күнүм курдук өйдүүбүн. Наһам сыыр этим университекка үөрэнэр оҕолорго. Үөрэнэн киирэн баран тиһилээхтик үөрэнэбитим, куһаҕаннык үөрэммэтэҕим. Уонна быраас идэтин ылан бараммын республиканскай балыыһаҕа хаалбытым. Онно үлэлии сылдьаммын эмиэ ол үтүө дьоннор сүбэлэринэн, үтүө дьоннор өйөбүллэрин аны Москваҕа Ленин орденнаах клиническэй ординатураҕа барбытым. Центральный ордены Ленина усовершенствование врачей диэн этэ. Оччолорго стипендиялаах, уопсайдаах, буор босхо барыта. Үөрэн эрэ. Онтон бу идэтийиҥ туох буолан киирэн барда? Идэтийим Отон акушеркалаабытым, биэксэллээбитим, ото хиэстэлии да сылдьыбытым, арааһа бары үллээбитим. Ону ол кыаммат чүөчэ оҕото буоламмын каникулбар химир хайаан да үлэлиир этим. Хороҕор дьиэ уһуйан, хороҕор ол сиэстэрэлээн каникул диэн билбэт этим чэ. Үлэни барытын билэбин. Митэ медицинаҕа 1965 сыллаахха медицинскэй киирбит буоллахпына, оны сэттэ уоллаахха бүтэрбит буоллахпына 55 сыл доруобуйа харыстабылыгар эйгэтигэр. Эн бэйэҥ бу айар эбиккин дии. Айар диэн буолбатах, мин аба дьүһүйүү диибин. Оттон киһи туохтан эрэ хомойор, туохтан эрэ үөрэр, туохтан эрэ сүргүн көтөҕүллэр. Оннук тэдэҥҥэ буола, куруук оннук буолбат. Бэйэм бэйэм наһаа ыарахан соҕуспун дии саныыбын. Наһаа оннук сүүрэ-көтө элэкэчийэ сылдьыбатах киһибин. Оннук түгэннэр буоллаххына, дьэ, хайда эрэ үөһэттэн, үрдүк халлаантан түһэр курдук кутуллар. Бэйэтэ киирэ турар, киирэ турар, киирэ турар. Ону хомуйан ылан хоруйбатаххына, ону тутан ылбаккын барыта баран хаалар. Ону хоруйдахпына биирдэ тутан ылабын. Ото биир кэмҥэ киирэ сылдьыбыта. Онтон уже кэлин билигин киирбэт уонна тоҕо эрэ тыл сүрүттэн тылтан куттанабын мин били кут-сүр уонна иччи итэҕэллээх буоламмын. Аан бастаан дьикти баҕатык киирбитэ. Ото ити 1990 сыллардаахха били буккулуу тэккили былаас түөрэ уларыйыытын кэнниттэн ити үрүҥ дьиэни тыалаһан кэнниттэн то оҕолонон бараммын үлэки үлэбэр төттөрү киирбитим онно хайаан даҕаны били үөрэххин санаттара үлэҕин санаттара үөрэххэ ыыталлар онно Москваҕа ыыппыттара ону даже Москваҕа үөрэнэр кэммэр ити Третьяковскай галереяҕа сылдьыбат этим куруук таһынан аттыгар да чугаһаабат этим чэ турдун да турдун диир этим оттон бу сиргэ тоҕо дьэ таттаран дьэ бардым көҥүлэтэ көҥүлэтэбин киирдим Киирэн барата түөскэ бэрдэрдим. Чуумпутун, ырааһын, улуутун. Онтон дьэ туох баарын барытын кэрийэ хаалан, заалатын барытын кэрийэ хаамаммын, ото киэһэ хойут тахсан, просто били метро хабыл, ол музей хабылларыгар курдук. Ото улуссаа тахсыбытым, уже хараҥарбыт, бороҥурбут, улуссаа ким да суох метроға баран истэхпинэ кураанах уулусса, арай массыыналар эрэ дьэ били шоссеҕа дьэ сурултан аһаллар, бу бириэмэни сыстар, бириэмэни куоттарбат курдук дьэ ыксыа ыкса чэ бириэмэни сыстар курдуктар. Онно иһин дьэ кутуллан киирдэ дьэ. Ытыллар буккуллар мин ийэбиттэн киирэн кэллим Третьяковкаҕа манна эбэ көрүстэ араас дьылҕа ааспыт кэллэ кэмдэ бутуллар буккуллар дуораннары диэн. Ийэҕэр суруллубут суруктан эмиэ тахсыбыт эбит дии. Оо дьэ ол ыарахан сурук. Чахчы этэбин ото ытыы-ытыы аахпытым. Оччолорго сүүрбэччээх кыллаах кыыс ытыы-ытыы ааҕар эйдэн мин санаабар отой чахчы ис сүрэхтэн тахсар уйулҕаны хамсатар дууһа хамсыыр хуруга буолуо. Ону ол хоһоонуҥ эбэтэр дьүһүйүүҥ Дьүһүйүүм баар. хаһан таҕыста ол тутан тахсыбыта дуу ааҕаргар эбэтэр бу кэнники? Кэлин тахсыбыта. Ол умнубакка сылдьар. Умнубакка сылдьыбытым. Оттон ол эмискэ эмиэ туохтан эмиэ кэлбитэ. Ити Тимофей Степанов диэн олоҥхону дьүһүйэн уруһуйдуур реставратор норуот худуоһунньуга бар кини оһобойун убаастыыр, сөбүлүүр, ытыктыыр этим уонна быыстапкалар буолла даҕаны батыһа дьон көрөр аҕай, астынар аҕай этим. Ол быыстапкатыттан тахсан бараммын эмиэ дьэ просто эмиэ ити Киров уулуссатынан баран иһэн эмиэ дьэ эмиэ кутуллан киирэн кэлэр. Эйиэхэ ким да кэпсээбэт, хайаабат, үөһэттэн кэлэр. Ону буолла дьиэбэр хоспор онно уопсайга олоробун. Хоспор киирээт да дьүһүдэйим диэмин эмиэ дьэ түргэн батык суруйан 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 кээспитим. Онто ол хууруллубуттар хууруллубаттар буоллаҕа дии ол дьон ааҕыытыгар тахсыбыта да? Дьон ааҕыытыгар тахсан ол саллаат суруктара диэним араадьыйаҕа аахпытым. Ити Кыайыы күнүгэр. Уонна ыллыктар диэн аахпытым. Ону үрдээҕин сэҥээрбиттэрэ. Уонна ити билэр дьоннорум хайа бу Мавра тыллаах да эбит дии. Хайдах биллибэккэ сылдьыбата, көстүбэккэ сылдьыбата диэннэр дэлби сөхпүттэр этэ. Онтон кэлин бу Чолбон сурунаалга тахсыбыта. 11 нүөмэригэр 2 4 тыллаахха. Уонна ол бэйэбит бу медицинскэй кииҥҥэ үлэлиир медиктэр эмиэ мин эрэ буолбатах, суруйар дьоҕурдаах дьоннор элбэхтэр. Араас талааннаах дьоннор дьэ буолундар киһи сөҕөр дьэ. Отой үөйбэтэх-ахтыбатах талааннаах дьоннорум бааллар дьэ артыыстар диэн баара дуо диэх курдук сорох сороҕор. Хуруйааччылар диэн бааллара дуо диэн. Олор мустаммыт бу ыллыктар диэммит туох хомуурунньук таһаарбыппыт. Бу манна бу ыллыктар диэн бу мин дьүһүйүүбүнэн ааттаммыта. Сааһырым дуу, өбүгэм хаана оонньоон дуу, баҕарабын былыргы ыллыктарынан ыксаабакка айанныахпын. Ыалтан ыалга, алаастан алааска тиэрдэ сүтэн умнуллан хаалбыт мин өбүгэм ыллыктара санатыаххыт дуо миэхэ умнуллубут уруккуну быданнаабыт былыргыны. Аргыны ыпсайбатах, түөкэни билбэтэх, дьоһун сэмэй сахам дьонун дьылҕатын диэн. Итинник хаҕаламмыта. Балааннаах диэн алааска биһиги эрэ ыал олорбуппут, атын ким да суох этэ. Онно чуҥкурай, чуҥкурай муҥкуйарым буолуо, мин оҕо да эрдэхпинэ баар сытыы хоту билиэхпин көрүөхпүн баҕарарым буолуо, ол иһин туох диэн этим, оччолорго 5 сааспыттан арахпыппыт быһыыта. Бу үрдүк патиидитигэр таҕыстах биһиги эрэ ыал буоллахпыт, 16 гыннар ынахтаатыбыт. Бу үрдүк патиидитигэр таҕыстахпына атын дойдуну көрүөм дии саныыр этим. Биитэр буолан ити тииттэр мастар кэннилэригэр ити халлаан түһэр курдук дии уонна бүтэр курдук дии. Ити бүттэҕинэ арааһа итиннэ аан буолуо, ол ааннар ыйдахпына атын дойдуга тиийэрим буолуо дии саныыр этим. Ону өйдөөммүн ити эмиэ били дьүһүйэр кэммэр сүүрэкэлиир да күнүгэр балаҕаннаах алааспыттан оҕо сылдьан, кыра сылдьан баҕарарым даҕаны сирдээх халлаан силбэһэр ситимигэр тиийиэхпин. Сэрэйэрим ол онно сабыылаах аан баарын. Ол ааны арыйан, ол ааны сэгэтэн баҕарарым даҕаны үктэниэхпин баҕарарым күлүмнүүр дьиримниир бэттиктэ дойдуга. Оҕо саас баҕата, оҕо саас ырата, сырдыгын, ырааһын, үрдүгүн. Ол баҕа санаабын билигин да үрдүктүк тутабын, мин кынат туттабын. Ол ыҥырбыт саҕахтарым, мин тиийбэтэх үрдэлим, мин дабайбатах үрдэллэрим, куота көппүт кынаттаах санааларым. Саара сүрэхпин уйгурдан, оҕолуу чуордук чуопчааран, чараастык салгыҥҥа чугдааран ыҥыра ууйа турдаххыт. Олох өйгөр сылдьар эбитти. Ото текерете буккуллан ылыбыт дөҕөтү хуруйбут. Эдэр. Эти буккуллубакка хайа. Эн бэйэҥ эмчит үлэһит киһи быһыытынан ол бастаан те акушертан хаҕалаан ити билигин хахабыт омугун туруга хайдаҕый? Это медицина хайдыыта күүстээх. Оһобой күүстээх. Доруобуйа харыстаа билигин отой били диэбиккэ дылы остуоруйа номоҕун курдук. Киһи бэйбэтэ ахтыбат сах. Бартын курдары билэн сыдьааппат. Бартын курдары көрөн курдары билэн. Эрдэттэн тэрийэн хэрэтэн, барыта аналиһынан. Онтон ити ол эһиги ийэҕи иитиҥин диэн бу улахан ыар кэмнэригин туораабыт көлүөнэ бу этэһиинэ туга туруга уонна билиҥҥи диэн хайдаҕый? Мин ити былыргы хэрииннинээх дьоннор мен бар туох быһыылаах дии били естественный сбор туохтаабыт дьоннор быһыылаах иннигинэн отой дурабый дьоннор дии саныыбын. Талыллан хаалбыт дьоннор дурабый оҕолор тыыннаах хаалаллар буолаар дии. Доруобуйа харыстабыла диэн мөлтөх буолуо. Ол иһин мен бар дьон миниэм холу тоҕун алтыга тайда олорбута. Оннук эбит онтон этиэн эппиккэр дылы кырдьык талыллан хаалбыттар олороллор буоллаа дии. Оттон оччолорго Балыыһа диэн олохтоҕуна биир-икки буолуо туохха улуус үрдүнэн. Онтон билигин дьэ олох сүрдээх бу эмтиир тэрилтэлэр диэн то куорат аҥаара эһиги быһыылаахпыт. Ол туһуттан дьэ доруобуйабыт хайдаҕый? Оттон туох ити сүрэх эмтиир киин арыллыаҕыттан 10 бырыһыан оччоото дииллэр. Сүрэх ыарыытыттан өлөөһүн. Уонна били ыарыыны эрдэ иһэрэтии даҕаны тубуста. Үлэ барар. Утумнаах, былааннаах үлэ улаханнык бара турар. Доруобуйа харыстабылыгар. Ону өйдөөн бириэмэтигэр кэлэн көрдөһөн, көрдөрөн, билсэн, бэйэ туругун билиниэххэ наада. Эйигин хайа да быраас сыста сылдьыбат кэннигиттэн кэлэн көрдөр, эмтэн диэн, онон бэйэҕин сибикилэнэн эрдэттэн көрүнэ сырыттаххына мин аабы киһи эрдэ билигин билинэн үйэтин уһутун эмтэниэн сөп диэн саныыбын. Дьон хаха дьонугар эргэтиэр итинник. этиэхтээххин буоллаа дии. Отон көрдөрүнүҥ улахан билим медицина хайдыыта отой күүстээх. Мин санаабар остуоруйаны маҕан курдук. Урут киһи мин холобур ол хэттэн сыллаата медучилищены бүтэн ба көтөрдөөх диэн учаастакка военно-полевой телефоннаах этим. Телефон диэн суох, онтубун ол туох эрэ муҥурдаахтаах туу биитэр дьахтар тэрээри гыннаҕына дьэ клуб күлүүһүн ыламмын ол телефеммин розетка холбооммун эрийэн кычыгыратан станция станция диэммин боотулуу бүтэр хургулук сельсоветыгар тиэмэ санавиация буолаххыта билигин таах таах Москваны да кытта тыаны да кытта компьютерынан диагностика консультация баһаалыста хайа баара тыа балыыһатын кытта Тута диэн дастаан барытын быһаарса олороллор. Урукку дьон онтон ыарыытын ентинник билбэт буолан онтон ыарыыга айахта курдук буолуо ээ. Оннук буолуо ээ. Уонна мен урут били киһи аяк буолан урут киһи аяк аты мен дэриэбинэлэргэ халгын ыраас этэ, экология ыраас этэ. Би иэдэннээх сири киһи аймакка ханна да буоллун сир дойду үрдүгэр хатыламматын, ийэҕэ оҕоруу Хараҥ тута тохтубатын, дьоннор дьоллоох, соргулаах доруобай буоллуннар диэхпин баҕарабын. Онтон бу хаха омуга Артамон Дадасов курдугуттан бэйэбит эмэ биир дьоруойга тэҥнээх киһилээхпит диэммитин билиэхтээхпит. Уонна онтон халгыы ити наҕараадатын туруорсан эмиэ аҕалыахтаахпыт курдук эбит дии. Оттон ылаатыахпыт. Ол биһиги дьиэ иэдээнэ буолбатах аан дойдуга барытыгар Аан дойду аҕа государствотыгар тэнийбитэ дииллэр да бу иэдээннээх сэрии. Уонна оттон аҕа тахса миллион киһи өлбүтэ дииллэр дии. Маршал Георгий Жуков 416 дивизия хайаан да Берлини ылааччылар инники күөннэргэ сылдьыаҕа диэн эрдэттэн көрүүлэммит эбит. Ол да курдук буолбута. Бу дивизия байыастара ыам ыйын иккис күнүгэр Бранденбургскай аартык аан үрдүгэр Кыһыл Знамяны аспыттара. Тута кэриэтэ манна үөрүүлээх миитин тэриллибит. Бастакыннан тыл эппит генерал Зюганов Берлин иһин историяҕа киирэр кыргыһыы бүтэһик буулдьата бу Бранденбургскай аан аттыгар тыаһаата. Ол ытыыны Азербайджан норуотун уолаттара оҥордулар. Биһиги бу хааннаах сэрии кыайыынан түмүктэнэрин көрбүт дьоллоох дьоммут, диэбитэ. Оттон олоруохтаах олоҕун олорботох, көрүөхтээх кыайыытын көрбөтөх саха лейтенана Артамон Дадасов биһиги кини туһунан кэпсэтэрбитин соһуйбуттуу эмиэ да сэҥээрэ истэн олорор курдук. Бу дьикти баай тугуйбут. Ото бу былыргы оҕолор оонньуурдара урут оҕо оонньуура диэн суох буолар. Билиҥҥи курдук араас легалар, араас дьон сүүрэр көтөр мас көтөр самолеттар хаҥарар куукулалар суохтар. Былыргы хаха оҕотун мааны оонньуура буоллаҕа дии кус тумса. Аа, бу кус тумса. Кус тумса. Уонна ити маамытыйа. Маны Аа, бу маамыты манна Маамытыйа уонна бу ынах буолар, оҕус буолар, таба буолар дьэ мааны оонньуур бэйэ. Табаҕын Ол иһин бу таайым манан оонньообута буола диэмин бу хоруйан бу чугаһатан бу аттыгар аҕалан олоробун. Уонна тон куобах төбөтүн уҥуоҕунан оонньуур этибит биһиги эмиэ. Э ол биһиги даһаҕына баар этэ. Оҕустаах киһи диэн Тобу оччо бу өтө былыргы өттө. Баһан көрүнэм. Дьэ баар тоҕо. Уонна бу бартыбыал дьэ ол утуймаадаахха сыл буоламан кэллэ диэтиҥ. Аҕа он сыл буоламан эргийэн кэллэ. 42 сыллаахха Дьокуускайтан барар. Барыта үлэлиир эбит дии. Барыта үлэлиир аа. Хабылла аһыллар хабылла бээ. Көрүү олох хатанан хаалла дии. Хатанан хаалла. Дьэ арыллыа. Ото чөккө бэх ох бэй. Ото хайдармын көрүөхпүн. Көрүҥ эрэ бу. Олох элбэх баайымын иһиттээн дии. Хаҥа көрөбүн хата мин итини. Көрү. Бу хас хас эмэ. Аата. Көрү бу барыта иһис иһигэр иэптэрдээхти. Эчи кутталын диэххэ. Олох. Көрү манныкынан баран маннык өссө хатанар эбит. Документ барыта уонна өссө бу манна иһитте документ инчэйбэт буолуохтаах. Манта булана бу олох маны тирии ыта кэлэр дьиҥнээх. Уонна уонна инчэйбэт буолуохтаах бу. Илийбэт документ манна киирбит документ. Онто кини үөрэҕин бүтэрэн барыта сэриигэ барбатаҕа буоллар устунан прокуратура улахан үлэһит буолуохтаах. НКВД иҥин да киһитэ буолуон сөп. Мен онно бэлэмнээбит курдук. Партияҕын киирэнэн игин. Бу көрү. Үлээбит үлээтинэн. Манта тимир. Инникилээх киһи курдук. Уонна иһин туттуллубут мин санаабар бу эдэр киһи кимтэн эрэ атыыласпыт буолуон сөп. Өссө хас сыллаах партыбуол буолара биллибэт. Оттоннук. Музейнай редкость. Оннук эбит. Бу мантабылаанан өссө улаатар кыччыыр эбит. Барыта бүтүн. Бар баты бүтүн эбит. Бүтүн эбит. Барыта бүтүн. Туоҕа кытта бүтүн. Тутаҕа кытта бүтүн. Билиҥҥилэр аҕыйах Ый буоламан туллаллар да, кыл буоламан туллаллар. Уонна бу ийэҕит үчүгэйдик харайбыт эбит дии, оһундулары Ийэм харайан дьэ. Биһиги толору мынаабыт кумааҕы сурук да баарта, тетрадь да баарта. Ото көһүттэн көһүгэ дьэн хүтэн, вот баҕайах хурук хаалбыт хата. Ол аата эн хороҕун өссө тухтугун, хуохтугун эбит дии. Хуохтугун, Тухтар эрэ өссө бааллар этэ диэн. Уна хааскалар иҥин бааллар этэ. Очо бу бартыбыал билигин ханна бэриллэр буоларый? Бу бартыбыала буоллаҕына ийэм отто ити Хургулукка олорор уолугар хаалларбыт, эн ичиһэбит диэн. Ону ыйыппытым хайыбын диэмин, манна музейга туттарабын да диэппин, уһуох миэхэ бэйэбэр суруктары кытта төттөрү ыытар, төрөөбүт дойдутугар баар ити оскуолаҕа музей гынарыллыа онно туттарыахпыт диэбитэ. Я оканчиваю курсы. Впереди меня широкая дорога. Счастье или несчастье. Моя судьба окончательно еще не решена, но я все-таки надеюсь, что вас обязательно встречу. Но не только вас, а также нашего всеобщего врага немца. Ждите меня, я вернусь с победой. С большевистским приветом остаюсь ваш сын Артамон. Мин эмиэ иэстээхпин, эн эмиэ кыайыы курдук үрдүк иэйии кынатыгар уйдарарбар, кыайыы курдук күндү кэһии хаһаас баайдаах сылдьарбар. Модун дойду уоҕуттан соҕотоҕун ордубут, киэн туттуубут, суон сурахпыт, биир утары уунарбыт. Үйэлэргэ илдьэ барар баар-суох ытык бэлиэбит Улуу Кыайыы диэн күммүт. Ким да умнуллубатын, туох да умнуллубатын.